Man nyɛ ninvuɣ so ŋun tumdi baatiri tuma kpe. Ko shɛli din yirina baatiri bee loori kura baatiri puuni maa, bɛ booni li mi, silimiinsi booni li mi acid. Baatiri kom nyɛla binshɛɣu din kpɛri ninsal niŋgbuŋ ni, din tooi che ka din tooi wɔbiga bee din tooi vurivuri a ni hal ni tooi kuua. Binshɛŋa din gba lahi be baatiri ŋɔ puuni nyɛla dalima ni tahiʒiɛɣu, ka lahi mali binshɛɣu beni ka ti booni li cadmium, but di ŋuna bi mi li Dagbanli. Di gba nyɛla binshɛɣu din nyɛ binshɛɣu din tooi di nyɛvili n-dee che ka di tooi kpe a niŋgbuŋ ni bee lu a puli ni. Binshɛŋa din be baati puuni maa yi yili sɔŋ tiŋgbani ni, di damdi tiŋgbani zuɣu binnɛma pam ka tooi n saɣindi pɔhim zuɣu. Ni yɛn piligi baatiri tuma, di malila ni yɛn gu maŋa ka che baatiri di barina ni nyɛ shɛli. Ni yɛn piligimi m-piri n nusuriti ka lahi lo a namda mia. Ni yɛn tum lala baatiri tuma ŋɔ maa, yɛm ka a vilan niŋgbuna zaa, binshɛɣu kam zaa, ka a lahi kpa ninkpara. Ko shɛli be baatiri puuni ka ti boli li acid. Din mi tibiri li kamani di ti shihi a niŋgbungbaŋ, a ni tooi bo kom ko tulim m-paɣi li viɛnyɛliŋga. A yi paɣi li naai ka a tooi nya bini kamani binshɛɣu din niŋ zaɣ kpiɔŋ n-su a nimaani viɛnyɛliŋga. A ni tooi nya ka di taɣi nimaani ka change kom shɛli din su a maa.